Ikaze ni Shine Burundi. Reka nizere ko mumeze neza. Ni ukuvuga urugendo rw'urumuri rw'amahoro rukaba rurarangiye, aho twari mu ntara ya Kayanza, aho abanyagihugu bari banezerewe cyane bakira umukuru w'igihugu cyacu Evariste Ndayishimiye, aho yaraje kwakira urumuri rwari rumaze iminsi rutembera igihugu cyose, rutembera intara zigize igihugu cy'u Burundi, aho yatekereye abari aho ijambo ababwira ati: "Amahoro dufise tuyabumbatire, twayarose tuyashashaye." Akaba yanagiriye ko ababwira yuko amatora twimirije ari amatora meza yo gutora indongozi nziza babona yuko zizobashikana kw'ihangiro 2040 igihugu cifashe, 2060 igihugu giteye imbere. Ntiyahezagirwe Imana mushobora byose, yoyo yadushoboje gushika ngaha kuri uyu munsi w'iteka, umunsi dusozera urugendo rw'urumuri rw'amahoro mu gihugu cyose. Turakenguruka Imana mushobora byose kuko yagiye iratubera umurinzi mu nzira zose urumuri rwaciyemwo. Aka ni akaryo keza ko kunezerwa, duhimbagwa kubona urumuri ruhejeje kuzunguruka mu gihugu cyose. Cyane cyane nkeze mwebwe Abanyakayanza. Urumuri rwaciye mu ntara zose, umuhezagiro rwagiye ruraronka mu ntara zose. Uwo muhezagiro none uciye uvyagira ngaha mu Kayanza. Ni mwikomera amashi. Aka ni akaryo ko kwibutsa mu majambo makeyi igituma urumuri rw'amahoro. Twarabonye ko musanzwe murukunda kandi mugwitwararika, ariko nagira ndababwire ko ari icibutso gikomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Urumuri rw'amahoro nico kimenyetso cyerekana ko twarose amahoro twarayahabiye. Ni ikimenyetso kitwereka yuko ubu mu Burundi hari akanyamuneza, hari impore, hari amahoro. Uru rumuri twarugize itunga ry'igihugu. Uru rumuri ruzokwama ruhererekanywa uko imvyaro zizogera zirakurikirana mu gihugu cyacu, kugira ngo n'abataravuka baze bamenye yuko Uburundi bwarose amahoro biciye kure, kugira ntihagire uzosubira kwanjanjwa. Uru rumuri nirwo ruzoguma rutwibutsa yuko kizira kikaziririzwa ko twanjanjwa ku mahoro twarose duhabiye. None rero mwese mubimenye, uru rumuri rwama rufise ubutumwa. Ubu bwazungurutse igihugu cyose, akaba ari ubutumwa bwo gutunganya gushasha abaserukira bene gihugu aho buca twigira mu matora. Tukaba ubutumwa bwari uko abenegihugu bomenya ko bazotora indongozi zidushikana muri ya mbona kazoza y'Uburundi buteye imbere. Ubwo Burundi buteye imbere ni cya gihugu c'amata n'ubuki Imana yadutegurira, Imana yaturaganira. Ariko kugira ngo dushikire ivyo vyiza, tumenye yuko tuzofata urugendo, kandi kugira urwo rugendo rugende neza, dushike amahoro, ni uko tuzoba dufise indongozi zibona iyo zijana igihugu mu vyiza. None rero ubu butumwa bubandanye bubazungurukamwo, kuko tuzosubira guhura, uru rumuri ruzosubira gutembera twahejeje ayo matora ruje guhezagira abatowe. Rero dusaba Imana mushobora byose igume irinde Uburundi, imurikire Abarundi, kugira ngo twese tugume tubona imbere, ntihagire usubira gutambuka aho yihonyorako. Iyo mbona kazoza dukeneye ni uko tuzoba turi mu gihugu koko abenegihugu bose bameze neza, atamyidogo. Icyo mwomenye, iminsi yose kugira uduze ikivi neza ubanza kuraba iyo uje uva. Hariho abashobora kubona bafise ibibazo umunsi umwe, bagaca babona umenga ijoro ribakorokere kuri uno munsi, mugabo akibagira ko hariho ejo habi. Tuze turanezererwa aho dushitse, kuko abidodomba kenshi barahagarika urugendo. Tuze turaraba rero iyo tuva habi, tuze turaraba aho tugeze, kugira turabe n'iyindi semo dutegerezwa kujamwo. Ndifuza yuko Abarundi boza barashima aho bageze. Hanyuma bagaca batangura kuririmba ka karirimbo ngo saha gusa hari n'ahandi ndashaka kuhashika, saha gusa hari hahandi. Mugabo ukanezerererwa Imana, ukavuga uti: "Imana, warangiriye neza, raba ibi byiza ndimwo, raba ibibi nari ndimwo, none nyongera rero untambutse iyindi ntambwe." Niho Imana izobumva. Nkaba rero nagomba gukenguruka, nkengurukire izi ntwararumuri zashoboye kugenda zikazunguruka ntizicike inkokora naho hari mu mvura. Uwo mwaka nyene twabikoze mu mvura kuko habaye ibikorwa byinshi. Twaragize recensement, turagira recensement y'amatora na recensement y'Abarundi bose. Ibyo byose byari ibikorwa twabona yuko dutegerezwa gukora. Hanyuma rero bica bituma umwanya uza urigira inyuma, wigira inyuma. Ariko ndabakengurukiye ko mutacitse inkokora. Mwatubwiye ibyo mwabonye. Bijya mwabonye kenshi na kenshi baza baranabitubwira, ariko nagira ndababwire yuko iminsi yose tuzokwama tuza turagira ibitsitaza mu nzira. Igikuru ni uvumilivu, uvumilivu, kudacika inkokora. Abenegihugu turabasaba kutidodomba, ukavuga uti iki aho narinze donka bimwe vya mbere, turonke n'ibindi. Rero ico cegeranyo muzodushikiriza kizodufasha cyane mu gutora inyishu y'ibibazo abenegihugu bagiye barabaza. Ariko kandi twongere tubakeze ko mwashitse amarembe.